Hello, assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kaniyu katan manga tuwan, manga dayang. Tonight, mabaya' lang talaga aku dumihil laung ta misan da kuman maniyu-tiyu advice ha manga vlogger ha bihaun. Andu', manga kalasahan, mayta' aku nakaiyan dumihil advice, pasalan in hambuuk laung ta alaga' ku, anak-anak ku biya' hi Amazing Sapa-Sapa, nakatawag kaku' kaina, biya' sin account niya na-hack. Hangkan da manga tuwan, manga dayang, kunsum ku ini sa awn makatawag kaniyu atawa awn maka-message kaniyu using his Facebook account atawa laung ta bihan sin page ni Amazing Sapa-Sapa, andu', please, ayaw kamu mag-entertain kasi na-hack in account niya for now. Pero insya Allah, we are working out, sana ma-recover. Yaun namu' na piyagtatabang-tabangan, bang biya' diin in ka-recover sin account niya, insya Allah magawan ng paraan. So, ha manga ba'gu vloggers isab laung ta bihayan, in ma-advise ku kaniyu andu', misan in bihayaun laung ta bihayan, subay kitaniyu tuud magkamaya. Iban subay tuud kitaniyu mismu baran ta in huminang na sin two authentication ha Facebook ta para makaiwas kita ha manga hacker. So, manga tuwan, manga dayang, I hope misan da kuman laung ta bihayan ini short message ku kaniyu. Sana magkamaya kitaniyu, di' na aku mabaya' mag-happen kaniyu biya' sin nag-happen kaku', na-hack da isab aku tagna', iban mahunit tuud in magka-hack pasalan ha malaggu' kasusahan. Unang-una mayta' in Facebook page ta, amuna in piyag-uusahahan ta. Misan da kuman maniyu-tiyu gadji, at least kahit papano nakakatanggap kita dayn ha Facebook. Hangkan da magkamaya tuud kitaniyu, ayaw tuud natu' pasaran, subay da kitaniyu attentive ha manga katan paghinangun ta ha social media. Once again, magsukul manga kalasahan ku. I love you. Kisses from Ligaya. Bye!